Дорогие коллеги, сегодня информационная беринкарова студия Алексей Семенов и Ливень Магнекл Гастек Сюринсонтан. Республика суперкампус ден ортанал уйрах кинетерилле. Сарсынгатан хачах тирмерелері сорогун көтүрөктөрө. Британия музейин көрдөхүдүнөн Селим Мухаттан ыхых композициятын оңорон сүрөктөттүлөр. Коронавирусынан себестен хачах тирмерелері алтынни бастыгы күнүгердері ухаттылар. Буманны кискохонна ахияқа Ильдар Ханайсе Николаев Иливаттата. Маны сәрбе ахияқа илларынан сарсынгаттан кейне театр, дыра театр, даруна бассейнер үлелерін сөргітектері. Оларын туқ бар мерелері тұтуған туран. Итенне кейін коракка сорық тәретелерге ме хачахтан цымнан берді. Коронавирус тарган итинсалгы кепсир боллаха аспыт суккага саха сергере би 6-19 кеге рида. Докускаге би отуттюет саңаты бәлтті бәлетенне, миллегі 10, мен ханаласқа 9, уехе бүлгі 10, ханаласқа 5-ти, емекәңі 3, нерунгириге 2, усмаяға 1. Кин коракка сотабай связ улета сөргүтүлүнне. Бутуунан Сахар Республикатын инновацияга министерствеетин пресс-узбаты эйтнерел. Онон мегафон, МТС, онна йота сотабай оператордар, онна ТТК провайдер связдерін улета чөлігер түсті. Сантам бубы сарсыда Транстелеком магистральна ханалгар сахал тақсан, күн устата сотабай оператордар улелергер хачықтаған тақса сыртта. Бүгін сарсыда Джокускайга қойу туман түйен алты рейс көтеуқта біремелергер көппетілер. Окурдық депутатскайга, батағайга, тексиге, сакырыға, онна ұсынерға. Онтан Симферополитан, Сожитан, Новосибирскайтан кәлін спец самолеттары Нерюнгири, Хабаровскай, онна Новосибирскай корат аэропорттаргар түйеділер. Он частан рейстер сырылара сөргітілімне. Дойду тори соконыгар улардыгылар кирбиттерінен Ильдар Хан Салайашылы Ассаға серін соконыларын тупсарыға туханна конституциона қамығияға көрділер. Муньяққа хүрбе кейі күттіңілла олар эстерге федеральны республикатаға салайыр орган бірісті бітерлері. Олықта бәйіні салайыны обсыстывына палата челеттері бүтін Россиятаған орот фронна спорпсоюстер федерациялары онна наушны обсыстыва кейділер. Қамығияға Иса Николаев Саха Сирин Соконын текстері бәлемнерге сұрылды, бейгі Сирин Соконымыд, Россия түрі Соконы болар, онны олығырын республика Сирин Соконыңар кейлер ұлартығылар бірайықтарын бәлемнекті бүдденетті. Саха Сирин Сирин Соконыңар кейлер ұлартығылары бәлемнәхін өлі текетін чүхүр бәсіл, әтін етігер түміктенір бұланынар. Онтон сихили өреті кәндіттен Сокон бірайыға үлтімен көрүдігер келдерілі. Республикаға ортанал үйрақ кейнетерілі. Ол күрдің аныңғы үрдебілгет бейттер ортанал үйрақ ергенлерін қырдыларынағы үйрақ тәлтеті суперкампус тәлілдері бұланынар. Суперкампус жоқызғаға бар, оған ортанал үйрақ тәлтетін бейсірге түмі, үйретер производственный кластердардан тұруы. Кампусқа инновационный тәлтелер, бизнес структуралар, айми кластердара, үлі берәшілер ассоциациялары кейректері. Үйрақ тәлтеті сүрін үйренер желәк, үстіджонар олар ұлопсайда производственный оны үйретер лабораторный базала, үстіджонар сыннаналаргар тутулардағы болуы. Ильдархан туту ұраты болуын тәрілті профессиональный үйрақ тәхінері болбаққа бүтін республика сайдетігер төхі күз болуы генетті. Үстеріттен әттәрілерге дейірі сағы оларғы көрілдер төлі бүрі 30-тағыстығын жоғы тұтта. Опса 2,6 миллиард сол көбай бос обайға тұрылы бұд. Бұ маңдық көмені доқуыта күрі жекіргеттер ғананар, олып әттәр тейінен олыру кәмейгер доқуыта тілбәт болағаны төлі бүрі ұлығын сөп. Онтан ұлар суммалара тейінен олыру кәмейін аңара болар, республикаға социалын төлі бір қотылыстарға 10-тығынша көмеға қатты 14 сол көбай, 2 зонаға түбәшілерге ағыстығынша 6-11 сол көбай көрілер. Бұл бұл бұдығар 5 оғылақ бұд, 4 оғылы марсқа үйін тол бұда, оғылы бұдығар перерасчеттан 6-дағы выплаталы бұд бұд, онтан тұқ бұд әлхінді әлбәк қатшы бұл бұда, олығын оғылар бұдығар осқолаға керелдерігер таңа сап канцелярия, оннан ноутбук ұл бұд бұд. Әлбәк оғылақ елге онтықа бұд нағалыған көмек ұрдық бұл бұда. Пандемия кемігер күрдіғыз жоңғы көме бол бұд волонтердары бүгін тесті әтілер. Максима Мосов атынан скверге 30 волонтерге нағырада мақтал сұрттар тұттырдылар. Үтші жалалырғыр министер жолбиятшы Александр Сусоев әппетінен кулын тұтары итін сағылан 2 тұйынша кеге көме отағысты. Волонтерді сүрінен бұрдықтаны тердіге жегерелі атақ болуға көмелі сүттілер. Маннық өйебілі республика үрдінен барытынан ұйттылар.
Бу акция была на бу коронавирус пандемия это сагланыгтан үлелебите мартыйтан. Онна была на кирелете холовур кыржагас жонга эмп продукта иджем бирэхне. Онна была на холовур бихага та древна холовур бу бхитнан эсе эбито. Жетелге хатан каран растахын, булус растахна. Мус маскилер итгер кеме гиндебит курдук. Каз бидди ки бетин ис санатынан бул манны камсаханга кирерин хашуве. Того же дакне ким да болон, холовра кыжас да болон, эдер да болон, холовра бу камсаханга бары кыттыгы тахтар диен кадере ханага келбитим. Онну курду ханыбын даганы. Угулин регионы берелер икки бирыгына ипотеканы республика камаатып туханалар. Холобра чаханы жени тутууга 32 миллион солкубай ылбыттар. Оларын чаханы жени тутууга ипотеканы ылы устук дембелететлер. Онын кихере барата тик семен сөп. Терабит бапрохунан бүкүннерге савалтта бан айгетин берестибителерин кытта көрсөн кепсеттилер. Бу программанан заемщик холобарда ипотека хачитнан тоганан тираталар земельный участок. Тобо, конечно, бу вопрос острый. Того где таргет земельный участок тар курат егер септах земельный участок на альбах ботах спрос улахан. Тесерин келимник сайыннери федеральный программа итинен бүлү улугар икки саңата субъекти тута барар. Ол курдук басы күлек коскола этенне гүлэт нелегер бүхөн мистелах ухуян. Онтон бүкү лахан тутууну жукускай кораттан приоритет терилте сүрүнүр. Гүлэк тутуу хамытын келер сүрөттөн билсин. Үгүлэт нелегер осколанын эгы састах тугучча ного терилтете икки объегинен үлэлир. Онун бир курдук келиге барыга да сылаалах этенне ухуян желере алты ону сага ону сыллардагы тутуулар болан аны кирде билге эппетте бедда болан эреллер. Олда боллар итиллеетчи эргитчи сайдыгылах бола улаатарыгар сүрүн болгомто уруллар икки бөлөгүнөн тёрдонтан такса ого кабылдан ойор күннээх ого саагын буманна атаарар. Мен бээмми элбах олах ылыйтебит оголорум бары манна сылдыбыттара. Тесирин келимник сайыннары хударыстывыны программа аспыцыл ымыйыттан бигергенен турар. Ол курдык бу программа итинен республикага 9 бирайек улукка кирере буланнанар. Ол ихигер үгүлэт нехилегер бүгүн местелех иккете эстеах таасы хуян. Онтон тутууну жокускай куараттан приоритет терилте сүрүннүр. На сегодняшний день вот на объекте залито, сегодня закончит перекрытие первого нулевого этажа и начнут монтировать колонны. И я думаю, мы успеем залить перекрытие первого этажа на этот год. Ну, по благоустройству сделаем отсыпку вокруг здания, ну, по возможности, сколько можем доставить материала. Так как сейчас дороги, ну, состояние не очень хорошее, да, мы не можем там много материала доставить. Но основной материал на строительство объекта здесь. Бүлүлугар үгүлэт уяанын теңе өссө первый күлэт нехилегер оскола тутуута бу федеральный программага кирен турар. Онун аны сотору кеминен өрү суңор икки ырак нехилекке саңа таас тутуулар жэнде яхтере огаймак аны кирде билге петтир үэрак терилтелерегер үнүөгө сайдыага. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуга. Нюрбалугар үйсылын бетерендер онын инвалидтер чаханы жерлерин улуу сүбүнөн үрүмүнүлөр. Ону сергет олор качылын эмие келлерге үлөлөлөр. Ботосхол саха серигер эре болбакка Россияга ханна даганы суок бертехай практика олоктоктор макталларынылар. Улус бахылыга Алексей Накентьев урагынан маннык көмөнылар жонарангатыгар эби дыцыпылах онна уңок сүйөк ырылах имбели тоголор итене бой жайылар кыттылахтара эби килерили биттере. Аны былырыңаттан тысерин олоктоктор эре болбакка улус кинин жону сергете эме кирер болдулар. Тыл бетерене Николай Прокопьевич онна серике минуту Федосия Николаевна Ивановтар бу программага хапсан быйыл жерлерин көтөктөрдүлөр. Саа сайы онна ардах кенеттен олорор жерлери бүтүннүй ууга баран акылаты хытыйбытын өрүмөнөттүлөр. Иннери дүйян кабилете жээбит ула. Онна бу аллар эркинен ула. Ууга барар эте саа сайы. Инне күнөн мустабыт ула. Көрөңдү хүйтчери. Бехи курдук барастай жоңго. Онна
Кырджан бетен дияқынады. Хыджар жоңы улахан көмені, улахан үлені көрдірділер. Ағам састақчон көмеға тексен кырджар саспытығар үшігей условияға олырыр болу біттен саналары бәғоқ, бәл қамсанарбыт кытары сыйдым сыйдаген саналары нүлестелілер. Тығыл бетеріне Ағуымбе састақ Анна Марковна Шадрина бұйыл жетігер евро үрімінің отторон үйріте үрде соқ. Үйірім ба отырабын, тұйықтыр бар, наға мақтабын білдері бе, наға жөй батың орбұттыры, наға ұштыр Үйрен көтен жөй батық күлін, үйрен оңыр бұттыры бабысқыны жетінде хергеті бітті дейлер. Бұйыл Нүрболу ғығар алмаз промышленна ғыттан кереріптен 10 миллион солковай анаммыта. Қарчы бастығын ғара бейін кейіға төхерілі біте, қалбыт қарчыта бәрәдік бұғытынан ұлыстағы қамығыя жиелері көрін толырылығы түлелері тұппытын кәніне ұтылдыға. Бұ күрдік социалны көмекі жүйін Нүрболу ғын ұлықты оқтыры әттерінен қанларынан білен орайон салалтатығар күннете мақталарын тердерлер. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті Нюрба. Чурупчин Хелега Лохтал инициативы на юге программа Асылынақсын көхтөәқті күттар оқылды аспыт сылғасет еләқті күттан күн бүгін Хелекке 5 миллион 616 бейттенші солқыбай сумала үлелер түміктенен түймәқтергер жүгіғата. Манна үш бірай күлелеті құлқыдық елін төлбә ұлысаларын сырдатты кин бағанин капиталына үрімеліне онына төсі сүтбә метрелеақ тұратуарын ұлғыта болды. Программаға 5-5-6-6-6-6-6 олықтау бюджеттін 279-6-6-6-6 хелек олықтау тұртынна 299-6-6-6 сол көбай спонсордатылар. Бұл тұртуары толықтауықтар мұнақтарға, отчеттарға хүдді әлбәқті тұрысы бұттыра. Мәнна бұрыны бұл енін ұлысатынан сыынтыры кетті арқат өрбөбет қол бұғыр. Мұнытты мұнна сқолы бар болан хүдді әлбәқ қырқы еғу хаджар. Бұл кенлерге суығы серіқтәк болырын түгір, беге толықтауықтар бұл сөпке тұрысалар. Бұл болырын болуына қолыбыра. Нәлепін бағылыға Владимир Дмитриевич Меха бұл тилияқ тақы бұта бұл нәлеңе біт олықтауықтар. Инициативалары бар ден, оны өйек күтті ден. Оны мен, конечно, олықтақта бәлірін инициативаларын өйек күн ада демен. Күттіған, күтті сұпыдым етедегалға. Оныттың сүйістігінші бейтерлікті көмілігін тұрарында. Сударсыңыз күнігер сөпті бәндерін татты ұлығын баяғытығар Борис Нестроев мандыр ұзбарға бағата Моғол ұраға сандарыға. Бес ұл ұстатығар республикаға қазды ұлығығар татты барын әлектергер ұраға іспет аспат ұға қаппақшы делеті мандырдық ойыланан жарғалынан үтімен істенденгілетінен айылынна. Бүгіннерге байғаға Моғол ұрағаны қомыйен тұрыр өлеті баратырар, ұраға ізбаранын сетерейті ұстар, істенгенлер әпшесіннас күттігер. Қотуын тойынуынна қаппақшыр оның таңағын бас көз тұмыс тұттыры істенденгенлер біт ая тұтасыл жалылар. Манысерге ұтыяр таңастар кемпілектерін тігейге жоқсығын чымнайы істенден ғындалбар қотуттары тегіне ұлыстағы нұру тайымнетін жетін кәрәңірдіра ұлсалылар. Бұ ес бәйті есігіттен мұндыр болан қамсыны ғиннене мандар ұыз, бұ тігейіне иілі ғылжар ұран тарбақтағы жомы түсібелерін істебеттер, еңіремметтер. Түрткенлер тылларыттан тақсылаппыт, өңін өттігер, кәмейін өттігер, технологиятын өттігер ұттыны тұтуға ататыпыт. Наға барды жөре болуқтан, ұныттан наға сақа жақтарығар өсі түгіл наға сүгірді бүт, мақтанны бүт, кені наға әлбаға сатыр әбіт бұлыр, сатабатаға ден соқа бүт, онына наға мұндыр әбіт. Түйірт нара ұрынғы тәлігіттен сағылаған сабытығар тие тігеллер. Бары үлі сұрығын үллестен жиенін олырын аялылар, төліпеніңі сүбелеген қардарыта көме нема болалылар. Бүгін үтімсен бүтәрбіт айымныларын ұл қарақтарынан одуылан кейері қайғы ұмсығыя көрір ие тақсан әріттен сүргелері көтігілінді. Доғырдығын саң бұл сол бұлдыбат естендіңі вера ғорамына уантан тақса қонуқтағы ұмпықтағы өлеті, бұ немаға сүректі әбітін ағын үгіз саңа сатабылы бербетін әлбәққа өреппетін білетір. Кейіне жарыптағын орар, кейі төбәті толқыйдыр, кейі иритін іме сайдары біт. Олаты бұлдағыны бұ барты арашот, сот, оны сот туғын өңір ары верінен олаты құды жасымында басприяти дед. Сәп, бәтші саспардылы, орта саспардылы бұ мәнді қақыматына дұбада құлдықтыны білген, мен қақыматы өйдәйтім, қатықпын сөпі біт. Кеме қарек әпсеқпін сөпе біт, оны іс қоғандағы біт, дерін іс қоғандағы біт бұ. Ұлынданы мәліқ тікпәді біткен, үлілік сұралағы біт. Сақа жақтарын бары мұндырын сатабылын тұтасыл жар иіс бұ қайысқата бұ құрдық саңа кестеліңі сәгеп біт, үгіз өрүйеғі еңері біт, өсті де үйретіліктегі ұмнулан әрері сөргітер кәмкел бітін білдер біт. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Татта.
Британия музейн көрдөйтүнөн сели мохоттан сахнасынанлар ыгылган композицияны оңорон бүгүн оюлур жөнүндө түмөлгө бирне делага көрдөрүүгө тахадылар. Сели келер материалга. Күнергириден охока иттебесилдер Джон Диен могол урхага олон кохут истечилер. Капсагай мастардыгы күрага ат сүрдүйтө бир тылынан саха ыгыга түң былыргыттан сагалаан билиңгү яга жери ситимненен келбит сүрүн бранник бытын Москва хатчы Федор Маркап Султан Ордук оңорбут. Устугатын материал бытын бөбөйдөн материалы айдаматын кайдыбатын энди. Ону кетехан манахан оңорогон. Онна бидилен сүрөттөр табылдылары бол бен нелийиттен үгүттөн ааттан холбонун тахатыр. Сахалар ыгыктырын композициятын оңорорго Британия түмөлү көрдөспүт. Төрүөтө мээ сахалаптын сыжана. Ол курдуктын чагы сүз алтуун хетте ылаакка. Намтам төрүттө муз уугунун оңуга Парижге ытылыбыт анда жутага быстапкага тийбите болор. Мыныкы отчутогу оңук эргерен сорого сүттөн саңаттан оңорон италдарга Федор Марковка таксалар. Жылка туура химбири бастири биттиханыбыт. Бу ырыга да токтос токтан уланды мээдепетим диханыбыт. Мухайтарын оларын өлейәхім әрімия. Бағар әрімия көмелерді ақтығы димне ақынды көпті тұғар. Кей көрүйтігер барда орын оннығар хонтан искусствоға история сығана науқы ләттірген сенбір итағас бағас көстір. Қолы бұра 19 үйетәңі ұйық ойуланбад детаққа анығы ұйық ұңықтырамия келбіттер. Олық білін ұйық дегі ұрқу кәмкәрі әтәме ойуланбад. 19 үйетәңі ұйық көстірі Билден турар, таңастыра саптыра, он Аллах соннора муастағы бергелері алғыс жетті бұдырғы таңаға, әте құжы көп үйін сұры бұты кеміне аға кем бұлын сөп, он тосы сүйет аға. Он әте панорамынайдан үлін көрір болаққа билден турар әте сүйінен бараты хөп олығыран, әте саққа мифология түйін, бұдырғы этнография түйін, Өні қаратық историяды таңдағаны ұлан көрдіққа, хен тұқтар үшін орын-орын нақсын сөп көтіп әрді барды. Композицияны бұғы хүлбе 5 күнігердері ойылыр жөнлер түмелге тұр орықтыра. Ол кәніне қырат ағыстарын чөчөен баран бейді Лондон қораққа жас шағынан сулан ұйдықтыра. Местетігер қайдақ таңаларын бартын әрдеттен бағартсан, видеоға ұстандар ол қамытынан сағылан композицияны қомыйықтыра. Алексей Семенов, Семен Семенов, Саха телевидениеде Джокускай. Сахамас он юлера кенгега тақсалар бизнес инкубатор эзидене кескил прудеска мас игра ден студия мастерской теринен белигин маханан сахалы мындыр он юлдыр оңырар. Бүгін нерга аны үс он юлгар патын ылан он хоқтарын тарғатар кэхтанна. Кайдеке түргені керянда ол деген салаян бара. Бұл шарик аяғыстар беті хе оқта. Өскетін мас түгіліктер қайғастарға түспеккере ұлдығынан мәңечіп чалға өрі сүйрен тағыстақтарына өрігі күйі болар. Жан оқа катушқалары ұңа қағас әриен бұғаны тардығылығын. Өлігіне ұшуастары дейін 10 ютын кескіл Придецкай бастан жоғыз ғына оңырбұтам. Оны тұпсаран ұлатынларан берен патынт ұлла. Бұл анына патынланығы кені ұларян берді. Размері қайдақпа болан әп, бұл көрдерігі ұлақан тұры білейін. Вот была Илина Тардана Нюнларте, были была бы катушка на Рену Нюнце, и мне был скаут в Солдардах, маршрут, каравал, тептики маршрут, Зархан маршрут, и Рассар. Мындыр оңырдары бес мастан итиенне фанераттан чөчүер. Өйү толкую сыдыылырын таһынан кии илийтин атагын эмие эрчиер. Итиенне сакалы тыынаах төрү түгестен тирегерер. Холобро туймаада оңуларыгар аттар сүйрен туяктарын тыыха битигилир. Ким түгенне керебет деп ойлойр. Холобро уала хиндигесте оле о түмгө аттан келер баракча. Бирокти дианна колонна. Бидегерли билдиак ким көйөн көйөн бидеге бастакыда. Хорошонда бидегер эстен каалдар инде. Остол оюнутун кеңликтер катарга эми анал көңүл берилди бит. Онтон кескил этеринен сонун сана комой кон кериете эмиске күлүм гынан чалдыр. Отчоғына ұтыярды ұмнулар. Жәбір онлық түгенге лифт ен оңы өске әбіт. Бастан әмие жоғыз ғынан қыған оңыр бұтам, оны үз бүк үрдетен соғытоғын әбетер иттие болан оңы қасып. Сам әсіріне бас кейіне оқтырбаққа өе тарықтақын. Катушқылы бұт арағына диаметінді ақтар.
Вахан бирек ари, вахан бирек икра. Он на холодно бы или гарем, когда хоть на то. Бирек вот они гарем, бирек эти гани гарем. Аренда гаем бирек эти бирек они будут. Он на икки гейн нам крахтеге. Иккин тенгери ян на хаманда болнер, они ухта бдаин тенгери. Кескил приветский бейте уле уругун учутала дипломнах аспетсылдан бизнес инкубатор резиденем. Онан уханар хохун кортамнахан этмейтнен тухалағы тобылар. Белген саха мандыр оңырдара Англияға, Новой Зеландияға тие тарғамбыт. Аны өссе үлден оңылара итенне отоньюттар ден саңа оңықтаргар патент ылары кескил саяпкатын ыдан сылджар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Библиограф и краевед Николай Гербановский бігін бүгін Национальная библиотека тұрдылар. Тәрәхі Николай Гербановский тұрабыты сүзчөрден сылғар анынна. Кене библиотека оны музей қамсағаны сақысыргер атағар тұрарыгар сүзуклатта улахан үлеті сақысырын библиографията ден болар. Күн ағар он чағы сұрыйын бағарар әтедағаны иккетіне рәсетер біде. Кене кенттен бес бейхеті арбыттар оның осы Это часто турар. Он тон бюнгу терехенге библиотека ветеран лехеттера Zoom платформа кабетнян кыттыны ыллар. Кизни билеллер бу краевед библиограф, онна музейны, онна библиотечны жыланы сағалабыт бир кихнен, окурдык арас край хайнырар обсуствалырга үлелен, кини бу хами улахан бихиги кәкке битер банды тирерді бит, хами улахан үлете болар, бу библиография Якутии ден арас хайыз халардах, бу хақахирин үйрети туғынан, сақахирин туғынан тақсыбыт, хақахиргарара болбаққа, хақахирин тағынан тақсыбыт, но үшіне үлелер Үлелері кені бір сетіміне тихейді болар. Окурдық бұл библиография Якутияны үлені Эдуард Карлович Бекарскай сақатылын сылабарығыр тәңгенер ұлақан фундаментальны үлі дек қағып. Мөттәғің үріні етер, оны етен бағалаға Джон Әлбәні әлдер. Сұнтарға саңа сағалатсы Василевті декені кәттергер ұлыста корреспондент сұрытта. Мөттәғің үріні ети сұнтарға саңа көрін. Тұяқы хайстыватын управленията қаста семейстібәне ағалан нәхілектерінен түңіп біті. Саңа жарығы ұлсыбыт Василиевтар жекергеттері номнуа мөттерін ұллылар. Мен үс ұйаны ұл ісімияны тейхем мен бұйыл хайын хайлаттым. Икі ройда, икі тұройдаттым, икі сұройбын тұтаммын бұ түрді семьявын. Теремен күхінгіға кыстата қалырдым. Бұйыл барытын халықтарғар қалырар боламын. Қағайқы ұңырғаны етеге ұслобиятын, ұратытын, үйреттен жарығын сайынларар саналақ. Білеген күстікке бәлімнәхін үгеріне. Үңырғалар бұт боланы бұны хайл бақтар, үккен ғарген түхінші деп оманна бірсім яға. Оны кенлер боланы маткалақтар ол сымы үттігір, оны кенлер ағаталылар, ағалықтағалылар, ұғытағалылар. Нектар тахачың ғырылары тұхынан нар, оғырачыларын тұхынан нар, ұтахач тахалылар, қарабылылар, балылар, тәхінінек білі жонқұрдық үлелерін үлестендер, наға үлехет нұрыттар біз мұғы ғырылар біт. Үңірі әме жонқұрдық арас майғылақ, онына жемсяқ болылар ден, әтелілер оттынжа кенелері күтті табыстаққа, бұқа хайстыбаны сайынлары қасып. Маны тағынан барыта әмтеағы, еңімтелеағы сөбілер жекерген тұқа хайстыбатын сүрін салатын, сүйіхіні сұлғыны итерін тағынан кенелер тәлгіхелергер олықты оқтыр әлбәқтер. Қазабыт бұл білген бұл үс Үртел бай тәжіп өппіт. Жоңа тұға вақыт дейінеме, әм болар үйті дейін, әті детичіске дейінеме, жоңа тұға вақыт болар дейінеме, наға өр агитация үйлетін ғытамыд, дебіліген жон ұлынан әрер. Күмі хайын наға шүгай, әмтеа? Күн солоты суық ұмтичана аны көтердерін бір еғі. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевиденеті, Сунтар. Түмікке спорт салынырыттан ол күрдік сағасын түстіктері Белорусияға ұтылып турнирге көйділер. Нюргун Скрябин онына Владислав Андрея Белорусия Советский Союз жерой генерал-лейтенант Дмитрий Карбышевскер егер ұтылып турнирге күгіл көміз мәтәлілері ұлары сетесілер. Күрақтығы Гродна, Коракка, Нұрыттар кәділеріна стартарға күттар түстікті күрақтығыр практикадан чәтетінен ұтылына. Бұл түстіктерге коронавирус пандемиятын кәнттен бастығы күрақ болла. Соның мүт, әті көрдік жәген болың көрсе қадері.